Bydło polskie czerwone w jodłowniku. Pierwsze stado na wzgórzach. Właścicielem tego stada jest pan Stefan Lach. Obecnie ma 13 krów, cielęta i jałówki. Ta rasa była od zawsze trzymana na tych terenach, opowiada rolnik. Świetnie sprawdzają się na wypasie, w górskim klimacie, mają mocne nogi i nie są wybredne w pobieraniu paszy z łąk. Mleko ma bardzo dobry skład, choć jest go dużo mniej niż UHF. Bydło polskie czerwone pochodzi od małego dzikiego bydła brachycerycznego, bytującego we wschodniej części Europy Środkowej i Skandynawii. Pojawienie się tego bydła w Polsce można powiązać z ruchami ludności XVI wieku. W 1894 roku powstał pierwszy Związek Hodowców Bydła Polskiego Czerwonego przy Małopolskim Towarzystwie Rolniczym. W 1901 Leopoldo Adamec pierwszy raz opisał tą rasę. W 1906 roku wprowadzono urzędową cenę mleczności krów, a w 1913 roku wydano księgę rodową. W dwudziestoleciu międzywojennym bydło to stanowiło 25% populacji bydła w Polsce. Ta krowa 3 dni temu się ocieliła. Właścicielka ją doi. Oto cielak tej krowy. Wyróżniono wtedy 3 odmiany tej rasy, dolinową, podgórską i śląską. Druga wojna światowa dokonała dużych zniszczeń w hodowli. Pod koniec lat 60. było w Polsce 2 miliony. W 1969 władza centralna kierująca hodowlą zdecydowała o przeznaczeniu większości obszarów zasiedlonych przez Polskę Czerwoną pod hodowlę bydła czarno-białego. To druga łąka, tu pasie się tylko kilka sztuk. Które dawało więcej mleka? Oznaczało to kres prac hodowlanych nad bydłem polskim czerwonym w sektorze państwowym. W 1973 roku ograniczono rejonizację rasy polskiej czerwonej jedynie do 3 powiatów ówczesnego województwa krakowskiego. W 1982 wraz z zniesieniem rejonizacji tej rasy uległy likwidacji rejony zachowawcze hodowli bydła polskiego czerwonego oraz zniesione zostały wszelkie formy pomocy. Spowodowało to dalszy spadek liczebności populacji tego bydła w wyniku wypierania go przez bardziej wydajne rasy oraz krzyżowaniem go z innymi rasami, głównie Anglerami. Dopiero wprowadzenie ochrony zasobów genetycznych i dopłat do ras zachowawczych pozwoliło na utrzymanie ponad 2000 sztuk tego bydła. Krowie nie spodobało się filmowanie. Jesteś miłą krową. Próbuję mnie przegonić. Nadchodzi oberwanie chmury. Krowy czują deszcz. Część schowała się pod drzewami.